Хош келдинг, Байдымат. Ой, салам алейкум, салам. Ой, сау бол, джаным, сау бол. Начинаю с порога. Вот так вот, нет террору. 150 лет. 50-ыбызны этгенбиз, 60-ыбызны да этерикбиз, Аллах буюрса. Ту, машаллах. Бу башха школду, къонакъгъа келиб туралла. Уголок безопасности. Вот. Кабинет директора. Это кабинет директора или учительская? Кабинет директора, ну, къонакъла келгенле да, уже учительский этиб турама. Зор. Ту, машаллах. Уютно. Ариу, нек ушалсыз? Машаллах. Расписание. Ассаламу алейкум, аланла. Кюнюгюз ашхы болсун, аммала, анала. Хурметли, айбат, ажайыб къызларыбыз. Элачин къанатлы, деу сюекли, аслан кёллю джашларыбыз. Юйдегини алтын инджиси. Накъут-налмас къаласы, къартны къууанчы, джубанчы балала. Бюгюнлюкде эгечим Байдымат келиб, бир хапар айтсанг дегени бла, аны бла кёлленнгенме бу джумушха да. Мен устаз болуб ишлейме. 80-чи джылдан бери ангыма, къарыуума кёре кюрешеме. Илмуланы физика бла математикадан ол дерслени береме. Барла сабийле, сау болугъуз, ашхы юретгенигиз деген сабийле да болала. Аллахха шукур, анга къууанама. Юретиуде къуру билим тюлдю, джюрек, иннет, мен аны сайлайма. Ол болургъа керекди адамны ёз тамыры, джилиги, аны къатдыргъан, белин къурч этген да, эсин учундургъан да, тинин джарыкъ этген да, алтын бла джасагъан да ол боллукъду. Мен сабийлеге сёлешсем, къайсы бир да болсун, бирин да айырмайма, Аллахха шукур, атам-анам алай юретмегенди. Аллаху Тагъала барын да бирча джаратханды. Юретсенг, бир аз къатылыкъ этмей болмазса, алай болса, сен сабийни сюйгенинги билдиргенлей тур, дейле да. Аллах разы болсун алагъа, бюгюнлюкге дери ол юретгенлери мени абындырмай барады, Аллахха шукур. Не орус, не орман айырмайма, барла къыйыны, тынчы да, акъылманы, бир аз терсине баргъанчыкълары да барла. Алай болса да, мен хаман айтханым, сен биринчи иги адам болсанг, меннге керексе. Керти да ол, иги адам болса, меннге керек. Игини ким да излейди. Андан сора джуртунга, андан сора ата-ананга, тукъумунга. Хаман да алгъыш этсем, алай айтама. Тукъумунгу сыйы ючюн, джуртунгу кючю ючюн, иги адам болуб, башха адам болуб ёс деб алай айтама, айтсам. Энди бюгюнлюкде мен бу затны айтыргъа, ийнаныгъыз, эгечим Байдыматны хатери бла айта турама. Ушагъыусуз болур, махтаннганча кёрюннген да бола болур. Алай болса да, 2006-чы джылдан бери бу мектебни кючейи болуб ишлейме. Къарыуума кёре, эй марджа, джашла, былай керекди деген сагъатда, къайдам, саламымы алмай къоймагъанла. Болгъанды аллайы, быллайы да, алай а мен биринчи разылыгъымы Болдурланы Казбекге айтыргъа излейме. Биринчи къолун да узатыб, ненге джарайым деб сюелген джаш ол болгъанды. Бара барыб, 2013-чю джыл школну туугъан кюнюне атаб, къурманлыкъ эте тебрегенликде, ол сагъатда солист болурун алгъаракъгъа да эсгериб эм, туура аллай дараджалы болгъан адамны болгъанын эсгермей эм, тюзюн айтыргъа. Кеси огъуна излеген этеди, тюбеп бери келирге школуна дейле да, Аллах, Аллах, ушагъыусуз кёрюнмейик ансы деб аны айтама, келеди, Аллах разы болсун. Этген джумушундан Аллаху Тагъала абындырмасын, джарытсын. Келди да, ушакъ да этди, адамча да кёрдю, сый да берди. Керти тыйыншлы, сыйлы адам келиб, арабызгъа кириб, бу мени школумду, бу мени бешигимди деб, ма ол халда сёлешиб, Джарсыуу, башы бар эсе да, къарарбыз, алай а бир кереге 3 миллионну неме этейим деб, аны бериб, школну арбазы да джарыды, ичи да джарыды, джарыкъ болду, терезеси, эшиги да этилди. Аллах разы болсун анга. Туугъан-туудугъуна, джетиге дери туугъан-туудугъуна джарсыусуз, чарпыусуз, не тюрлю ашхы, аламат затла бар эсе, къатлаб-къатлаб сыйлы Аллах аны берсин. Аны тилейме, аны да белгили этерге излейме. Дагъыда болушлукъ этген ол джумушлада, къайсы джумушлада, Джанибекланы Нёрчюк, Аллах разы болсун. Энди ма бюгюнлюкде да хайырланабыз, Аллах разы болсун, тюкенчи болуб ишлей эди. Кеси Кипкелагъа барыб туруб, Батчаланы Фатима, джандетли болсун, ауушханды. Ол берген затлада, кёб тюрлю затлада болушлукъ эте эди. Бир принтерчиги барды да, бюгюн да ишлейди, Аллахха шукур. Машаллах. Халал кёлю бла, ачыкъ джюреги бла берген болур эди, бюгюн да ма бузулмай ишлеб айланады. Энди айтырым, мен джумуш этгенимде биринчи биягъында да айтдым, къайтарыб айтама, меннге бир тыйыншлы адамла тюбегенле джашауумда. Аллах разы болсун, Ёзденлени Осман, Байрамукъланы Исмаил. Къайдам, атлагъан атлагъанымда, эй, марджа, джашчыкъ, былайын табсыз этме деб, бары да джан аурутуб сёлешиб, бюгюнлюкде мен алагъа энди ачылады меннге атам-анам айтханла да. Ол сагъатда, билеме да барысын да дегенме, разы болсун ол дунияда. Билеме да барысын мен дегенча этеме, кёлюме да келе эди, айтыб да къояйым. Энди ачылады аланы айтханлары. Ма китабны ачханча бетден бетге, ий, бу былаймыды экен деб къарасам, мыйыма ары терен узалсам, а, былай айтхан шу эди да анам. Атам былай айтхан эди. Ёзденлени Осман да былай юретген эди да, деб. Байрамукъланы Исмаил. Джандан джаннга тенгим эди дерем, алай эди, барыб тюбеб тургъан. Аны барысын айтханым, не эсе бир дараджалы болуб айтмайма, алагъа разылыгъымы айтыргъыз деб айтама. Хаманда ала керти Къарачайдан келген Ёзден шартны юретген да этиб, кеслери бютюн да аны тута эдиле. Аны тута эдиле, анга бек бола эдиле. Таймагъыз мындан, аланла, деб аны кюреше эдиле. Бюгюнлюкде джарсыуубуз, джарлылыгъыбыз былайды деб айтханнга бир барла эди, ой, Аллах разы болсун, барла джаш тёлюде да ол затха эс бёлюб кюрешгенле, алай а адам улусу, билмейме. Мен кимни болса да неме этерге излемейме, алай болса да, бир къауум рысхы керек, рысхы не уа, къайдам, къан алайгъа гитчеликден бурулмайын, джарсыуланы эслеялмайын. Кеси да, башхалагъа да терс юлгю кёргюзгенле да барла, анга джюрегибиз къыйналады. Алай болса кишиге да сюд этмейме, меннге къайсы бири да керекди. Тамбла кюнюмде меннге керекли адамларымдыла, айтхан да этерикбиз, билгенибизге кёре юретген да этерикбиз. Сабийлеге, Аллах айтса, ашхы халиде ёсерикле деб джюрегибиз да алайгъа келишеди. Алай а, ма, Байдымат эгечиме да бек эртдеден бери, Аллах разы болсун, миллетими джарлылыгъы, миллетими джарсыуу, ма былайда, неме, табсыз болургъа тебреген, былайда былай болургъа тебреген деб, бек эртдеден шагъырейме. Келиб, тюбеб, ол бир къарачай школда да тюбеб, талай кере болгъанбыз, къурманлыкъла этгенибиз, сабийле бла бу шартды, бу адетди, былай болургъа керекди, ол затланы юретгенибиз да, айтханыбыз да болгъанды. Айры Байдыматха да керти разылыгъымы айтама. Керти разылыгъымы айтама, Байдымат. Былай кюреширге бек керекди, бир заман ажымсыз керек. Тамбла кюн эте турайыкъ дер заман да джокъду. Не ючюн? Ма, биягъында да айтдым. Иги болсанг, меннге керексе. Аман болсанг, кери къаласа. Да сен меникисе, бир талай миллиард тюлбюз. Бир кёббюзмю? Ха, муну ары сюзейим, муну бери атайым, муну алай этейим деб, алай этерик тюлбюз. Къайсы биринг да керексиз, марджа. Аллах адам, тамбла кюнюнде ахыр джолугъашырыкъла да сизсиз. Керти тыйыншлы адетибизде, шартыбызда болса, къайсы бири да аны дурус кёреди. Тамбла кюн кимбиз деб айтырбыз? Тилибизни унутсакъ, адетибизни, шартыбызны унутсакъ, айтхынлы, керти айтхынлы адет шартыбызды. Сёз ючюн, айыб этмей, бир кесекчикге, арыракъчыкъгъа бир къарайым. Таурухларыбызда темирчи деб этди. Бир тынгылагъыз, адамны атыны юсюнде суратлаб турады ким болгъанын. Деу бетли деген бар. Деу бетли. Не уа хурмет деген сёзню къарайыкъ. Хур къызла деб, джандетде аллайла, быллайла деб айтабыз да, туура керти, тыйыншлы мёлеклеге тенглешдирип сёлешелле даже. Сора хурмет деген сёз бизни тилибиздеди. Орун, керти орун алып. Къутлу деген сёз бизни тилибизде орун алып турады. Къайдам, аны кибик кёп затыбыз. Аны былай бир-бирине чалышдыра келсенг, тилибизни байлыгъы да, тилибизни теренлиги да, тап ол джетмеген джерде тил бармыды экен дерча, аллай бир затлагъа да тамаша болуп къалама мен бир-бирде. Энди ол затланы сюзерикле да чыгъарла, алай болса да, ма аллай берекетли, ма аллай дараджалы, ма аллай къудретли буруннгу ата-бабабызны ашхы адетин мен тилерим, мадар бар эсе, джамагъатыма мени тилерим олду. Биягъында да айтдым. Сёз ючюн, джыйылгъан сагъатда тёрге олтуртуп, сый берип, сыйлап къартыбызгъа. Сора ол олтургъан джеринде сыйлы болады, джап-джангыз, былай арыракъчыкъгъа кетгенлей, аны кёрмей тебрейбиз. Анга салам берирге ырыслап тебрейбиз. Не уа, къайдам, бир джарсыуу бар эсе, эй, марджа, не джарсыуунг барды деп айтыргъа, уллу кёллюлюк этебиз. И ахыры тюзю, джам этип айтама аны тюзю. Ашыгъып, бизни кърал джарлылыгъыбыз барды да, биз аллайлагъа тохтай айланыргъа мадарыбыз болмайды да, аны самаркъау этип айтама, аланла, бир ангылагъыз. Бизни биринчи амалсыз джумушубуз кесибизни, мен башханы тюртмейме, Аллах сакъласын. Атам-анам, энтда къайтайым алагъа, алай юрете эдиле. Кесингикин сатма, биреунюкюн теплеме. Мен аны ажымсыз эсимде къалгъанды. Алагъа сый да береме, багъа да береме, Аллахдан тилек да тилейме. Бир кере ма ол зат мени абындырма. Бир кере. Адамны сыйсыз этме. Кесинги сыйынгы да теплетме. Миллетинге да алай къара. Аны айтама. Миллетибиз а, келигиз, бир кесекчик эркинлик берегиз, Байдымат. Ангымы бир айтайым, джюрегимде джарсыууму да бир айтайым. Айтыгъыз. Энди адет дейбиз. Мени миллетимден, Аллах, сен кеч аны айтханымы, башхаланы сыйсыз кёрмейме. Алай а ма алай, тейри да, хакъ кёлюм да айтама. Былай сюзюп бир къалайыкъ. Мени миллетим бешикде сабийчикден тёрде аккагъа дери бирча немелери. Кёрген адам бир-бирин кёргени. Сыйлары башха тюрлю болур, хар кимге кесинеча сый. Алай а, уллула келселе, бурун анам айтыучан, хаман келселе, аякъ тюпде ушакъ улсузду, келип неме этип айланмагъыз деп алай айта эди. Сыйлы къонакъ келгенлей саламлашса, бизден тамада бармыды юйде деп сорай эди. Артда эсгердим, дейди, бешикде тилчиги чыкъмагъан сабийни джарсытмагъыз. Акъылбалыкъ болуп, меннге бу керекли, бу джарсыуум бар деп айталмазлыкъ сабийни джарсытмагъыз. Бизни сыйыбызны кёребиз деп, алагъа уллу кёллю болмагъыз, дейди. Ол аны кесини сыйы. Ананы сыйы, Къарачайда ананы сыйындан бек бир затны да сыйламагъан. Бурун, билигиз дей эсегиз, бурун бозаланы башларын да неме этип, ичкичи да болмайын, бир-бирлерине джюрек разылыкъларын да айтып джашап тургъан. Ючюнчю кере алгъыш аякъ айланнгандан сора аналаны сагъынып бирем-бирем. Ол алай, ол алай, ол юйдеги ёсдюргени, баш этгени, джигит джашла ёсдюргени, адепли юйдеги ёсдюргени, джигер юйдеги ёсдюргени деп айтып, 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 ол аны къызы, аны къызы, аны къызы деп айтып, аланы сыйларына джырлап тургъанла. Бешинчиден сора джигитлени сыйларына джырлагъанла. Ананы сыйы къаллай бир. Ананы сыйы бир да бек уллу кёргенле. Алан джыр да барды. Аналагъа къапланырбыз сый бере деп. Джырны аягъында ма аллай джыр барды. Аланланы джырларында. Аны айтханым, не зат, хар адетин ал да къара ма, келин келгенни алайыкъ. Тукъум тамада алгъыш этсе, биринчи кимни сыйлайды? Ол балачыкъны. Мени кёлюме алай келеди, бизни тинибиз сеннге, къанынга алай джарашсын, ма бу балхам суу сени къанынга джарашханча. Сени тининге да ма алай джарашсын бизни тинибиз деп, алай эте болла деп, алай кёлюме алай келеди, алай деп да билеме мен кесим. Ма ол болгъан эм не зат аламат ашхы тилек тилей аллыкъ эсе, сыйлы Аллахдан, аны барысын айтып, ма ол акъылбалыкъ болмагъан балачыкъгъа. Аны сыйындан бийик къайсы да ол кёзюучюкде. Андан сора иш этип, хар неси да аламат болуп тургъан, аламат юйдеги ёсдюрген, амма болуп тургъан, амманы чакъырып келип кийреде, ол къучакълагъан биринчи келинчикни, огъур аякъ бла кел деп. Алай болгъан тыйыншлы адетибиз. Къайдам, джамагъат арасына чыкъгъан сагъатда да аланы бири болгъанды, ол джумушну этген. Бюгюнлюкде ушагъыусуз, мен немеден къачып айтмайма. Ресторандан, башдан, Аллахха шукур, берекетибиз уллуду, рысхыбыз джетишеди, Аллахха шукур, аллай затла этерге мадарыбыз бар. Алай а ёзден шартыбызны артмай этерге да мадар барды да. Сора ма ол затлагъа бир кесекчик кёлюме келгенин айта, кишиге оноу этмейме, Аллах сакъласын. Огъай. Мен миллетим да, миллетим былай джарсый эсе, кёлюме айтайым деп этеме. Мени миллетим да мени ангылар деп, кесим тёге турама, тюзюн айтайым. Байдымат да сау болсун, келип, не джарсыуунг бар дегенде, мен да былай этип айта тургъаныма. Энди тереннге кетмейим, Байдымат, мени джюрек джарсыуум кёпдю, но барысында да мен энтда сый берип, багъа берип айтайым. Ма, джаш тёлюню хаман арада, арагъа да джыйып, анга болушлукъ этип, къуру ол тюлдю. Алай а не тюрлю харакетине, даражасына къарайым деп айланнган Тоторкъулланы Алийни айтыргъа излейме. Аллах разы джанына болсун. Андан сора Халкёчланы къадыны хаман эшитгенлей турама. Аллах разы анга болсун. Къайдам, джаш тёлюню тёгерекге джыйып, энди барысын бир-бир ызындан тизгинде айталмам. Алай болса да кюрешгенле Шамалланы Ибрахим, къайдам, кёчгюнчюлюкню керти, тыйыншлы болгъан затларын айтып, айтып, айтып. Медиха, Шамалланы Медиха, къаллай бир затча барла этгенле, атылып къалмагъанбыз, Аллахха шукур. Бар да адамыбыз, ма бюгюнлюкде келип тургъан Байдымат да, бир зат бла бир джарайым миллетиме деп келип айланады. Бошунагъына бир кёз ачайым деп тюл, къайдам, бир джарсыуубуз, башыбыз бир соруулайым, бир билейим, арагъа салып бир сюзейик деп, олду акъылы, мен ангылагъан. Аны айтханым барды. Алай болса да, хо-хо да менден не джетеди деп къалмазгъа керекбиз къыйырда. Мен да бир затчыкъ этейим, бир да къурса кесим ариу ушагъыулу джюрютейим. Ол да болушлукъ этейим дей. Бары да болушуучала кёпдюле, болушургъа излесин адам ансы, болушуу затла барла. Энди, Байдымат, мен кёп сёлешип эдим. Китапланы джыйгъанса алайгъа. Ма, китапчымыса? Уаллахи, немеди, бу китаплагъа Назмуланы сюе болурса. О, сюеме. Ангым джетгенине кёре, ну, бир да бек сыйлайма немени. Омар Хайям? Омар Хайямны, ну, муну мен къайсы джыл алгъанымы унутуракъ болгъанма, 83-чюмю, 2-чими джыл алгъан эм дейме. Немеди. Алийланы Исмайыл. Ол сагъатда мен Исмайылны хо-хо да деп къойгъан эм. Артда кеси бла тюбешгенимде, но бир тамашалыкъ адам. Артда ол китабын окъугъанда, «Этнополитические этюды» деп бир китабы бар. Къой да къой аны даража, тейри адамы деп айтама. Бир да даражалы адам, бир да аламат адам, уаллахи, биллахи. Лайпанланы Билал, мен кишиге хапарын айтып айланмайым. Уаллахи, былай, былай джона билген сёзню, былай келишдире билген, былай эшитген этеди да. Бир назму окъусанг а? Не? Бир назму окъусанг а? Ой, просто, ма, орусчады. Орусча болса да, бир да аламат. Окна души, глаза закрывай, двери души, уста запирай, если плачет душа. Джюрегинг джылай эсе, башха затны къалай этгин? Безмолвная песня улыбки пусть цветёт на лице, даже если летишь с высоты всех прожитых лет, с той вершины, куда времени волны тебя поднимали так долго ли. Пой, ведь начало бессмертия там, где кончается жалость к себе. Алайды. Джигит да, джигит да, аны айтыргъа иги болду эсиме. Ну, хар затында барды, уаллахи, заман аз болады. Ну, джюрегим алай кётюрюлген этеди. Къуру бу тюз, бунда да бар, ма, Асхаков. Уаллахи, Северный Кавказ, этническая депортация и её последствия глазами очевидца. Сёз ючюн. Мындан уллу даражалы китап адам джазармы? Бу Солтан бизде университетде ишлеген. Аны ма былай китабы къачан чыкъгъан? Меннге былтыр бир джаш саугъагъа берип кетген эди. Энди ма, Экисуарадан джашчыкъ барды, орусладанды, немеди. Ма джарсып, бюгюн, Хасан, бир тюбешип, бир ушакъ этейик, ол Хаширов деген керексиз затланы къатышдырып, джалгъашдырып, ушакъсыз затла айтып, энди ол алай эте келир. Къайсы болса да дженгиллик да этер, баш да этер. Джарамайды ол затла. Вот, хар затны орну бла болургъа керекди, айтылгъан да, этилген да зат да. Я, бу уа, ма, белгисича. Къалай деменгили китап чыгъаргъан. Керти деменгили. Сау къал. Барып мен да бир даулайымчы кесиме китап. Энди толу окъургъа, неме, джетишалмай да къалама, тюз алай болса да, окъумасакъ гюнахды. Гюнахдан да озуп бедишди кесибизге. Билирге керекбиз затыбызны. Сёз ючюн, ма керек сагъатда, ма бу Алийланы Исмайыл неме эте эди. Окъугъан джерде бизники ол, бизники ол деб сирелишгенле, КЧГТИ-да болгъан болду дейме, студентлиги айыб эте. Черкес, къарачай джашчыкъла, уой, былайды, былайды, былайды деб тизалмам. Биз, мен ангылагъаннга кёре, къайдам, киши да керек тюлдю. Кёлюм бла айтама, киши да керек тюлдю. Меннге келсин да, къайсы болса да, Ёрюзмекни туугъанын да, Ёрюзмекни джашагъанын да, джашауу къалай баргъанын да, ол кесине нарт таурухну кесине алыргъа излеген келсин да бир айтсын. Сатанай кимден туугъанын бир айтсын, меннге келсин да. Дебет кимден туугъанын айтсын, келсин да. Къалай ёсгенин да бир айтсын. Къалай немеси болгъанын да айтсын, хыйсабы. Къарашауайны айтсын, туугъанларын, ата-бабасын айтсын дейме. Аны да кёрген таурухун айтханын мен да неме этерикме. Аны айтханым, бизни хар сёзюбюзде тамыры барды, джилиги барды. Кеси аллына болуб къалмай сёз. Тюз айтасыз. Алайды, ма, башхасын къой, ашхын деген сёзню. Ну, тамаша боллукъса, кеси аллына келген сёз эки-юч джыл болады андан бери. Ашхын. Ашха упаковка. Къын упаковка да. Ашхын, алай ол сёз. Ашхын. Ашха къын. Тоба, тоба, тоба. Ашха къын. Ол. Аны кибик кёб зат, кёб зат бар. Хар зат ки, сёз ючюн, ма немеде эшитдим, не эсе бир курорт-мурорт деб, индеецле болгъан жерде. Канкун деб бар бир шахар. Къалай? Канкун деб бар шахарчыкъ. Канкун. Къайда барды? Индеецледе, ала болгъан жерде. Канкун. Шахарчыкъ барды, неме. Къан. Кюн. Къан кюн. Багровый закат. Кёрген боллукъ къайсы болса да. Багровый. Вот, ма аллай затла бизни Норильск, Норвегия, Нёрберген. Къалай Нёрберген? Норвегия алай, мен алай кёчюреме, башха тюрлю кёчюрюб. Да сен да алимсе сора. Келсин да атыма башха тюрлю кёчюрсюн да. Ту, машалла. Вернее, Ирландия. Эр бар, ичинде, ёзегинде эр деген сёз. Ланд земляды. Эр джери. Алай тюлмю? Иртыш, эр, тыш, тышындан келген. Ол притокду да. Амур, Амур, мамыр дейбиз биз. Благодатный, благополучный, аллай неме дейди. Ну, бир кесекчик тилин чалышдыргъан боллукъ къайсы болса. Амур, керилиб, сабыр келген демекди да. Благополучный, тёгереги уа къууатлы. Сейир. Байкёлню айтмайым энди, Байкалны. Байкёл. Байкал. Балхамны айтмайым, бальзамны. Балхам бизникиди. Мен кишиге дау этмейме. Дау этмегеним олду. Бир да къурса да маржа, бир эскер. Бу да быллай даражалы миллетди деб айта бил. Да, бек сейир ушакъ этдик, сау бол, къарнашым. Но энди джангыдан бир айт, ма бу сен тутхан мектебде ана тилде къалайды чот окъутуу, китабла, устазынгы даражасы, сабийлени сюймеклиги, учунмакълыкълары ана тилге, сабийлени ата-аналары не кёз бла къарагъанлары, не ючюн сордум аны, ма былай айталла, дополнительный занятиялагъа аналарыны эркинликлери барды сорургъа устазланы, къарачай тилгеми, орус тилгеми сюесиз сабийни барыргъа деб. Ну, сабий барса дополнительныйге, ну, аллайла чыгъалла, аз да тюлдюле, орус, неге керекди къарачай тил, орус тилни окъусун деб, алай ашыралла сабийлерин. Сизде бармыла аллай юлгюле? Энди алай да ётюб келген адам болмагъанды. Алай а, биз алай-алай да билебиз да тилни, дейди. Энг джууукъ джетген адам. Иги алгъаракъ къалчылла, дейди. Сора айтама, Фаризат эгечим, алай-алай да биле болурса, алай а тикирал, устаз юретгенча билирге мадарынг азды. Аны билирге керекди. Бери ал дегенден сора да барды сёзню терени. Бери ал дегенден сора да барды сёз. Аны тикирал билмесенг боллукъ тюлдю. Биз билирге керекбиз тилибизни. Тилибиз тас болса, кимбиз биз? Кимме деб айтырыкъса? Ма айтдым ол сёзню, эшитилиб турады, айтылыб турады, мен талай джерде эшитген да этгенме. Къарачай кёчгюнчю болуб, Тюркге баргъан сагъатда Ататюрк айтханды, дейди. Керти тилни билирге излей эсегиз, тюрк тилни, Къарачайдан юренигиз, дейди. Алайды. Немеде, интернетде болур, энтдасында да Къаракётланы Мурат неме жыйды да, конференция жыйды. Уллу кенгеш, конгресс, ма, къарачайчадан да мен кесим кёчюргенме, тюзю, башха да кёчюрген болур. Конгресс, кенгеш, кенгешиу. Оноу бир тюрлю, конгресс бир тюрлю. Ма алай жыйып, сора ушакъ этгенле. 60 кърал келгенди. Ол 60 къралны ичинде бары да, бары да къарачай-малкъар тил биринчи тюрк тилден деген. Эм тамыры, ёзеги аладады деген. Экинчиси, къарачай-малкъар, ким къалай сюйсе алай айта болур, къарачай-малкъарны ата-бабасы аланладанды деген. Ма анга келишип, ма алай чачылгъан, 14-чю жыл. Энди бир къауумла эшитмей къалгъан болурла, ата-бабабыз бизникиди дегенле да барла. Аны мен эсгермейин айтмайма, эсгерип айтама, бир кесекчик уялсынла деп айтама. Ол алай айтып айланалла. Аны айтханым, былай кесибизни эсгерип, тилибиз да бизники буду, ол да буду деп айланмасакъ, тап тилибизни да кеслерине жазарыкъла да табыллыкъла. Ата-бабабызны атын жаздыла эсе, тилибизни да не хазнамыды? Не уа кесибизге айтып тура, хар атлагъан жерибизде накъут-налмаз бюртюкча бери чыгъып келип тура сёзлерибиз. Сёз ючюн, ма, рунический, не айтыр, орун алдыргъанла ташны юсюнде, хар немеге орун алдыргъанла. Орун. Андан кетген рунический. Мен алай ангылайма, бир талай жашдан да эшитгенме алай деп. Кёп зат барды бизни кесибизни, анда къазып, аны кимге эсе бир, ну, кесибиз билейик. Кеси даражабызны кесибиз билейик. Сёз ючюн, хо-хо, биздебиз деп къойсала, Хасаукёр школалыкъмы эди? Аздан аз, кёпден кёп, бу бизни журтубузду деп ёрге сюелгенле. Анга сый бере билгеннге да сый бере билейик, Аллах разы болсун Эммануэльге. Кесича жигитликге да сый берип, ма алай, ма ол Сымайыл жазады. Хар не бегигенден сора кесамат этип, мындан ары бири-бирибизге чапмайыкъ ансы дегенди. Ол жангыз артда къошханлагъым, а, чабышып тилекчи бол. Керти кёр, мен билгеними айтама, мен да, Аллах сакъласын, алимле бла дауур этмейме. Алай болса, кесим анга бегип турама ол затха. Бир чапмагъыз, бизге бир жунчутмагъыз, бусагъатда бизни бир неме этмегиз деген. Эммануэль келип, къартла, бир энди келишейик дегенлеринде, айтханла бетден бетге, кючюнг кёпдю, сёз жокъду. Энди кел, мындан ары миллетни къырмайыкъ, жырмайыкъ, мындан ары сен сёз бер, миллетге заран салмазгъа деп, ол анга хо деген, кесамат этгенле, бегитгенле, ма ол халда. Сора былай жаягъы кюлтюм болуп тургъан, ма аны Сымайыл жазады. Алийланы Сымайыл. Къайтукъ, Байрамукъланы Къайтукъ деп болгъанды арада. Сора жашыракъ адам болгъан. Сора не, бу кюлтюмюнг неден болду деген, жашха неме этгенде, сынты жапсарып, кёл алыргъа излеп неме этгенде. Ол Ашкокну эскиси бла болгъанды. Огъум да, отлугъум да бошалды ансы, артыгъызны этерем деген, жити къарап кёзюне. Сора ары-бери этмегенди, жигит, кеси да жигит болгъан болур, жигитге сый бере билгенди, сау болсун, къайтарып айтама. Быллай жигитлерим бир полк болса, мен бу жумушну бек эртде бошап къояр эм деген. Вот, сёз ючюн айтама. Хо да, ол аскерге биз къалай этейик деп сюрелсе, ол жигитлик да болмаз эди, ол ата-бабабызны аты да айтылмаз эди. Майна Къараланы Зухра 14-чю жыл неме этген сагъатда, Аллах разы болсун, мен анга ол кюн огъуна да айтхан эм разылыгъымы. Келип, къазауатха кире тебрегенде, бу миллет къаллай миллетди экен деп, халисин, халын, адетин, шартын билирге излегенде, тёгерекде къырым татарладан башлап, тёп-тёгерекде къабартысы да, пелахы да, барысы да бу миллетни хорлал хыйсап жокъду деп, ма алай багъа бергенле, кеслерин алай тутханла. Сёз ючюн. Ну, алай тут деп къалай айтхын, 7-8 жаш жерин да къоруулап, малын да къоруулап, адамын да къоруулап тура бергенди. Сёз жокъду, кишиге ол сагъатда да этмеген, не къарыу заманда да этмегенди. Ол аланла Цезарьгъа, мен аны орус китапда окъугъанма, Цезарьгъа мындан келечи ийип къойгъанла, ол Клеопатра ёксюзлени къыйнагъан сагъатында, ёксюзлени къыйнама, башха тюрлю атлатырыкъбыз деп, ма алай. Ма алай этгенди аланла ол сагъатда. Ол сагъатда да артыкълыкъ этмезге излеп тургъанла. Аны айтханым, бюгюнлюкде да къаныбызда бар. Бюгюнлюкде да кёпчюлюкден чыкъгъаныбызны мен аны ючюн айтама. Меннге китап керек тюлдю, ал керек да, окъургъа сёз жокъ, Аллах сакъласын. Алай а шартыбызда барды биз къайдан келгенибиз. Олду. Сёз ючюн, онглагъандан сора, къайдам, даучу, дау бола, баш бола, онглагъандан сора анга аны керти эр киши, аны сагъынып да айланмай, сен алай болдунг деп да айланмай, шиндеп да айланмай. Ол бизни шартыбыз олду. Уллу самыр Маскеге эс бермейди да. Къаныбызда барды ол. Биз кёп болгъанбыз ол сагъатда. Не уа башхасын алып къарайыкъ. Къыз алгъан, къыз берген сагъатда, сагъатда аз, ол да тапсызыракъ ишди. Бир да болмай эсе, Къарачайда чалышып тебрединг эсе, малкъар ата къарнашларыбыз, туугъан къарнашларыбыз да. Ары узакъ, жети атагъа дери санагъанла. Къыз алгъан сагъатда, къыз берген сагъатда не ючюн мадар болгъанды сайларгъа? Мадар болгъанды. Аллай бир кёп болгъан. Кёпчюлюкде жашагъанбыз. А энди уа, энди Аланла журту бир да кёп болгъанды. Ма андан Адил суудан башлап, ма бери Къара тенгизге дери. Бир да кёп болгъанбыз. Сёз ючюн, ол аны шарты. Марат Аджи жазады ол китабында, ай, Аллах разы болсун ол жашха. Индияда, ма мында Байкалда айтылгъан созвездие, таурухда айтханла да созвездие. Ма ол жулдуз тийре Индияда айтылгъанды. Индияда. Киши да керек тюлдю, дейди, ол айтады, Марат Аджи. Киши да керек тюлдю меннге, дейди. Къалай келди ол алайгъа, дейди. Ол аны къайдан кёрюрге мадарды? Мундагъыла барып, анда бергенди ол шо. Не уа башхасын айтайым, керти шарт. Бюгюнлюкде да Къарачайда биринчи къазыкъ ургъан жерге белги салгъан адетиди. Къазыкъ ургъан деген адет бар. Ол замандан келеди. Алай этгенди ала, жерде сыйыннгысыз болуп тебрегенди. Темирни биринчи ташдан, ташны жилигинден темир эте билгенле была болгъанла. Ол къаладжукъ этсе, ёзеннге эте билсе, къама эте билсе, жарашдырып атны юретип, юсюне мине билсе, биринчи къазауатчыланы былагъа сайлагъанла. Алайды, майна къайсы немени, патчахны неме эте эди. Мында таулада аллай алан жаш къараул болуп келе тургъанды да, ма газетде окъугъанма, къарачай газетде. Сора аллына барс чыкъгъан. Бу къылычны озгъан, кишини кючю алай этип айланнган деп, секирип тюшюп, ма алай къоллары бла, аны айтханым, жигитликлери да, тюрклюклери да болгъан этгенди. Ну, барысын да айтмай къалай турайыкъ, ахыр къысхасы. Ол мени ата-бабам, мен, Аллах сакъласын, мингден бири бир ушай эдим алагъа, аны излейме. Сау бол, бек аламат ушакъ этдик, энтда этербиз. Но энди тамамларгъа бу ушакъны жети атагъа дери тукъумларынгы сана, ким болгъанынгы эм алгъа биринчи айтаса, тукъумунг, атынгы. Андан мен аны жашыма, аны атасы олду, аны атасы олду деп, огъай энди демейсе, айтаса. Мен жети атагъа дери ата жанымдан айтайым, ана жанымдан алжашдырма. Ата жанынгдан айт. Ата жанымдан мени атам Хамзатды. Кимледен? Айт. Хапаладан. Хапаланы Хамзат. Ала къарт-журтчула болгъанла, ма мында Къой Орунла деп, ары Дуппур башында, тийрелери бла анда жашагъанла. Хамзат мени атам, Жарашды атамы атасы, Жарашдыны атасы Солтан хаджи, Солтан хаджини атасы Тинибек болгъан, Тинибекни атасы Жаны болгъан, Жаныны атасы Жанкъалды. И ол да Эм уллу атанг энди кимди? Эм уллу атам, нет, мен Жанибекни жангылтдым. Жаны Жанкъалды Жанибек, Жаны Жанкъалды Жанибек болгъан, эм уллу атам Жанибек болгъан. Сау бол, ма бу ариу жанынг беклей турсун, жан аурутуп, къарачай миллетибизге, къарачай-малкъар миллетибизге, алан халкъыбызгъа жан аурутханлай. Энтда кёп кере мен сени бла быллай кёргюзюмле аллыкъма, не ючюн ол тил байлыгъынг, ол тин байлыгъынгы юлеширге керексе миллет бла. Аллах айтса, энди жол немеди. Ой, ту машалла. Сау бол. Аллах разы болсун, сау бол.